O pejadi. Kaj jam be, ja sniminava. Da, čere, Tarijana. Hey, Leo. Goedemorgen. Skenerja sa. Amen podžijam za Göteborg, tu podžijan ki Göteborg. Hem ki Husqvarna resaja amen. Na be. But tulo motori. Na, pa se haja, pa se. Kaj ka džan tu masko čeren? Džaja tela vas. Josep, kom maar. Akava ženini. Zdravo, neko čahavija. Ja. Močkura to. Amin, super, super, super. Šukar dive sarinenđe. Ko drumo za Göteborg, dikhena točka ni resume avdo. Hem ov isto podžija za Göteborg, džana te mangen borja. Em reslam amen ki Jönköping, i planirimo. Ov bičija samo te pučel kaj jum, em eče, reslam amen. Ama angleder i Göteborg, amen ka resa, u stvari ka dža dži ki Borås, ki tatu konvencija, odija i tani prema lo mande najšuži tatu konvencija ki celo Švedska. Me obično džava, posetinava, hari dikhava, em pazarinava isto. Sebepi na džanava ako džanena, me isto isi ma jekh tatu studio, em bavina ma odoleja, čerava tetovaža će but berša. Dikhen hari so čerđum. Em odova, ked ka resa ki tatu konvencija ki Borås, ka snimina hari. Če amen pazarija marička. Em akana nastavinaja o drumo te dža ko maki. Alo? Šere? Ništa, dešava šere, dikhava crtani čhave. A, kova crtani čhave? SpongeBob. SpongeBob. Tu? Pa ništa, me ki Borås jum, za jedno pola sata ka avav kora tumende. Ajde, bujrum. Pa važi, dikha amen. Ajde, ajde. Ajde. Akava, ked ka čere familijarno, primer nešto, ked ka peke, ušne, spremine nešto kova, ama familijarno, znači onda isi tut akija šef maki. Ajde, zakači te dikha. Sar ka bešel? A, šukar, a? Mislim, super. Bešela čem, pa kalima i sakova, super. Morari menđe jare, šićeri, varo, pecivo, vanilin šećer, grede, thud, thud ko praho, hem karamel. A so ka čere? Trileć. A, hajde. Znači, amen podžijam te pazarina akana. Stomaki kaj gari amen ko arapi, ko prodavnica te pazarina, odova so valjaja, prema odoleso spisako, mangela te čerel amenđe trileća. Tu čerđan trileća angleder, dali? Čerđum, čerđum, nane maj prvo put. Hop, nešto sa tano kuri pala. Jesu, jeftino. Duj za 10. 10 krune. Jek, jeftino. Jeftino, but. Ajde. I karamela? Najbitno. Drugi karamel. To je, ama? Ajde. Pali kamera so desi. Znači, avdive o Maki ka ćerel amenđe trileće. Ništa, akate si me spremime jare, šićeri, varo, trin vrsta thuda, si me grede, obično thud, hem thud ko praško. Karamela si me akate, vanil soke, vanil šećer, hem pecivo. I odova sa ka mešina akana. I ka ćera la. Pa ka dikhen. Super, super, važi, hajde, hajde dikha. Prvo so ćera, odvinaja o šumance hem o belance. I akana isi amen odvimo, znači, žumance hem o belance. I počminaja te lupina. I akana probacina o jare, jekh po jekh. I ko redo akana tano o pecivo. Ka čhiva o varo, pari pari, hem ka mešina akava. E, akana pošto čhiđam o varo, hem mešinđam sa, akana džala i tepsija. E, akana džala ko špageti. Pečini. Dobro je. Super. E, akana mora te mukava te šudrol hari. A amen ka ćera, ka posava la hari. Mirišini šukar e. 600 mililitrija grede. Akana tačilo hari, akana ikalaja. Čhovaja kate. Počka. Akana te ačhara 400 mililitara thud. Akana ka ačhara o thud ko praško. E, akana ačhola o thud pari, pari, jel. Akana džala i karamela. Ka sar zadovoljno jam. Šukar, šukar. O izgled fino. Aha. Ačhimbilan, dali? O, da, pa hari, hari. Ama super izgledini, čak nešto dik, wow, znači, ka phene, ka dža andi prodavnica. Ajde probina. Wow. Jo. Hajde to, bravo. Aver puti džanes ka ćeres. Ha. Hajde pogodi. Tri šanse. Felija. Ne mora te vaćera hič. Ove so su bithen. Hajde.